كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. الحديث التاسع. ИсолгӀа хьадис ду хӀара. عن عبد الله. Ӏабдуллах ибн МасӀудигара. قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано дийцира шайна, боху Ибн МасӀуда, وهو الصادق المصدوق. Ибн МасӀуда боху, الصادق المصدوق вара и элча. ХӀара, масалан, хӀара ца аьлчи, иза вайна хаьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакълуьйш хилла вуй. Амма хьадисаш дуьйцучохь иштта хӀума хӀунда даладо хьуна аьлча, тӀечӀагӀдеш, и элча, Ӏалайхиссалату, кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдеш, и бакълуьйш хилла хилара, и хаставеш хьахдо иза. وهو الصادق المصدوق. Бакълуьйш вара иза, الصادق. Бакълуьйш вара и элча, المصدوق вара иза. Яъни масдукъ боху, ша бакъвинарг вара иза, шена тӀедуссуш долу вахьюнгахь. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: إن أحدكم, баккъала а шух цхьаъ, يجمع خلقه, хӀара хьадис адам кхоллар муха ду дуьйцуш ду-кх хӀара. إن أحدكم يجمع خلقه, шух цхьаъ цуьнан кхоллар гулдо хьуна, في بطن أمه, цуьнан ненан кийрахь, 40 يوما, 40 дийнахь, 40 дней. ثم يكون في ذلك علقة. Цул тӀаьхьа оцу 40 ден чохь Ӏалакъат хуьлу хьуна цунах. Вай цхьа хьадис юкъара дешнаш дуьйцуш маьӀна ду вай церан. مثل ذلك. ثم يكون في ذلك مضغة. Цул тӀаьхьа мудгӀат хуьлу хьуна, жижиг кусок юкъара. مثل ذلك, цунах тера. ثم يرسل الملك. Цул тӀаьхьа малайк дохуьйту хьуна цунна. فينفخ فيه الروح. Цул тӀаьхьа цо са кхуллу цунна чу. ويؤمر بأربع كلمات. Диъ хӀуманца омра до оцу маликиг Дала. بكتب رزقه, цуьнан рицкъ дӀаязде аьлла, وأجله, цуьнан Ӏожалла, цуьнан хан дӀакхелхар волуш. وعمله, цуьнан Ӏамал, وشقي أو سعيد. Декъала хиллачарах ву иза, декъаза бевллачарах ву иза. ДӀавазво иза. فوالذي لا إله غيره. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу АллахӀаца дуй ма бу ша, لا إله غيره, кхин АллахӀ воцург ву иза, шена Ӏибадат хьакъ долуш и воцург. إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Баккъала а шух цхьамма Ӏамал ма йо, ялсамане воьдуш йолу Ӏамал. Ялсамане боьдучу нехан Ӏамал ма йо аша, حتى ما يكون بينه وبينها. Оцу ялсаманенна, оцу адамана юккъахь йиса а ца юьйш, إلا ذراع, зираӀ бен. ЗираӀ вай хьаннах олу, пӀелгаш тӀера, голан тӀе кхаччалц куьйга тӀера. Хьарс зираӀ олу цунах, масалан, 50, 60 сантиметр меттиг ю-кх иза. Аса хӀокхахь, оццул кӀеззиг расстояние яц иза, я сантиметраш яц, кхузахь лууш, я кӀеззиг хан хилара и билгалдоккхуш ду-кх. ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. ТӀаккха оцу адаманай, оцу къонахчунна, оцу ялсаманин юккъахь кӀеззиг бен, зираӀ бен йиса а ца юьйш, فيسبق عليه الكتاب, китаб тӀаккха хьалха долу цунна, дӀавазвина ма ву иза мича ву. فيعمل بعمل أهل النار, цул тӀаьхьа жоьжахате боьлхучу нехан Ӏамал йо цо, فيدخلها, оцу жоьжахате воду иза. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار, шух цхьамма Ӏамал ма йо, жоьжахате боьлхуш болчу нехан Ӏамал йо цо, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع, оцу жоьжахатенай оцу адамана юккъахь зираӀ бен ца юьйш. فيسبق عليه الكتاب, китаб цунна тӀе хьалха а долий, فيعمل بعمل أهل الجنة, цул тӀаьхьа ялсамане боьдучу нехан охӀлун Ӏамал йо, я فيدخلها, оцу ялсамане чу воду иза. متفق عليه, бух болуш, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха хӀинца шархь хьовсур ду оцу хьадисан. شرح المفردات. الصادق المصدوق элира. معناه الصادق في قوله. Шен дашехь бакълуьйш верг ву иза. المصدوق فيما يأتيه من الوحي الكريم, лераме долуш долу вахьйу шена тӀедогӀуш долниг, иццехь бакъвина а ву иза. Вахьйунгахь, вахьйуса цунна тӀедогӀуш долчу хӀумангахь бакъвинарг ву иза. نطفة аьлча, أي قطرة من المني. Манех дакъа ду-кх иза. Сперматозоид, хӀун олу цунах оьрсийн маттахь. И сперма ю-кх иза. Цхьа спермана дакъа ду-кх иза. العلقة، وهي قطعة الدم الغليظ. Иза, وهي قطعة الدم الغليظ. Иза цхьа шога, яъни густой я цӀий ду иза. Ӏалакъа. وهي دودة معروفة. Иза бевзаш болу нӀаьна бу иза, ترى في المياه الراكدة, цхьа охьаухуш, дӀаухуш долуш долу хи чохь гулуш. То есть, вуьшта Ӏалакъат аьлча, пиявкаш юй, цхьа цӀий молуш йолу хӀуманаш хуьлу-кх уьш. И ю-кх, и барам бу-кх иза. ثم يكون, Ӏалакъат аьлча, пиявка ю цуьнан шен маьӀна. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Цул тӀаьхьа иштта мудгӀат хуьлу цунах, أي 40 يوما, 40 дийнахь. والمضغة, мудгӀат, قطعة لحم, жижиг кусок ю иза, بقدر ما يمضغه الإنسان. Адамо Ӏовшаш йолу, адамо цкъа бага а йиллина, Ӏовшалла йолуш йолу кусок юй, оццул жижиг кусок ю иза. ما يمضغه أو يمضغ، يمضغ, мега يمضغ. مضغ، يمضغه، ما يمضغه الإنسان. Адамо Ӏовшаш йолуш йолу кусок ю, жижиг кусок. فينفخ فيه الروح, тӀаккха са кхуллу цунна чу. الروح, то есть душа боху ду-кх иза. ما به يحيا الجسم. И рухь хӀун ду? ДегӀ дендеш долу хӀума ду-кх, цуьнца дегӀ денлуш. وكيفية النفخ, и тӀаккха и хӀуп алар, цунна и са чукхоллар муха хуьлу, الله أعلم بها. АллахӀана дика хаьа цунах дерг. Вайна ца хаьа цуьнан муха хуьлуш ю и процесс. ولكنه ينفخ في هذا الجنين, делахь оцу ненан кийрахь долуш долу оцу берана хӀуп олу, الروح, са кхуллуш ду цунна чу хӀуп олий. ويتقبلها الجسم, оцу дегӀо къобалдо и са. وأجله бохуш дерг, أي مدة بقائه في هذه الدنيا. И бохург ду, цо хӀокху дуьнен чохь йоккхур йолуш йолу зама ю-кх иза хан. والآجال, хенаш, стаг дӀакхалхар. تقديرها إلى الله, цуьнан чот тохар, цуьнан барам тохар, иза АллахӀега ду иза. АллахӀа тухуш ю и хенаш. والناس يختلفون في الأجل, нах башха-башха хуьлу оцу Ӏожаллехь, хенехь. اختلافا متباينا, билггал йолуш йолу къастамца. فمن الناس من يموت, нахах ву леш верг, حين الولادة, дуьнен чу вогӀуш. ومنهم, царах ву, من يعمر إلى 100 سنة, 100 шарахь вехаш верг. وفي الحديث, хьадисангахь деана: أعمار أمتي, сан уммат хенаш, عمر أعمار، أعمار أمتي, сан уммат хенаш, ما بين 60 إلى 70, 70-на, 70-на. То есть от 60 до 70. Оцу юккъахь ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хенаш. То есть 60-70 лет. От 60 лет до 70 лет. Оцу юккъахь ю дукхахьолахь вай шен умматехь болуш болчу нехан хенаш. وأقلهم من يجوز ذلك. То есть, وأقلهم, церан кӀеззиг верг ву, من يجوز ذلك, цул тӀехволуш верг. То есть, оцу 70 шаралла тӀехволуш, кхин а совнах хан йоккхуш верг кӀеззиг верг хуьлу аьлла цо. ТӀаккха وعمله аьлла дера, أي ما يكتسبه, цо гулдеш долу, цо деш долуш долу хӀума ду иза, من الأعمال, Ӏамалшха, القولية, дашаца олуш дерг хилойла иза, والفعلية, я дегӀан меженаца еш ерг хилойла иза, والقلبية, я дега Ӏамал хилойла иза. АллахӀах тешар, АллахӀна тӀе болх биллар, АллахӀах кхерар, АллахӀ дукха везар, таваккул, ховф, махьабба. Уьш أعمال القلوب ю. ليعمل بعمل أهل الجنة, цо Ӏамал йо ялсамане боьлхучу нехан Ӏамал. أي فيما يبدو للناس, нахана гучудолуш долчохь. كما فسرتها الروايات الأخرى, кхечу риваяташа цуьнан тафсир ма-дарра. То есть нахана гергахь и стаг Ӏамал еш хуьлу, Делан хьарам, ялсамане гӀур волуш дика стаг ву хӀара-м олий хеташ, нахана гергахь цо еш йолу Ӏамал дика Ӏамал хуьлу, ялсамане боьлхучу нехан Ӏамал хуьлу цо. Цул тӀаьхьа цунна дӀаяздинарг дакъазавалар хуьлу, я вон Ӏамал я олу, я дакъазаволу иза. И бахьана и цхьа хӀора ду цо. ХӀун бахьана ду? فيعمل بعمل أهل النار, жоьжахате боьлхучу, жоьжахати охӀлун Ӏамалх Ӏамал йо цо. فيدع العمل الأول, дуьххьара йолуш йолу Ӏамал Ӏад юьтий, то есть дика Ӏамал Ӏад юьтий, الذي كان يعمل, ша еш хилла йолуш. وذلك, и хӀунда ду? ХӀунда Ӏад юьтуш цо? لوجود دسيسة في قلبه. Дасисат даг чохь хьулдина долуш долу хӀума ду-кх. Нифакъал, куфрал, масала, ما أضمر من العداوة. Дасисат, الدسيسة هي ما أضمر من العداوة. МостагӀаллах ша даг чохь хьулдина долуш долу хӀума. Я мунафикъал хилойла цо хьулдинарг, я куфрал хилойла, والعياذ بالله, иштта и бахьана долуш ду иза. هوت به إلى الهاوية, оцу хӀумано жоьжахате чу уьгуш иза. И дасисат ю цуьнан даг чохь цо хьулдина долуш долуш, и куфрал, масалан, мунафикъалла, и бахьана долуш цо жоьжахате уьгу иза. وليس بظلم من الله تعالى له. Иза АллахӀа цунна деш зулам дац цунна боху. وليس بظلم من الله تعالى له. Оцу адамана АллахӀагара зулам дац цунна иза. فما من أحد, цхьа а ма вац. فما من أحد, цхьа а ма вац, يقبل على الله, АллахӀана тӀевоьрзуш, بصدق, баккъала, وإخلاص, цӀена даггара, шен ихласаца, бакъ хиларца АллахӀана тӀевирзина волуш верг, ويعمل بعمل أهل الجنة, тӀаккха ялсамане богӀучу охӀлун Ӏамал еш, صادقا, бакъ волуш оцу шен Ӏамалгахь, шен дагца къобал деш долуш, ша деш долуш долу хӀума, فيخذله الله أبدا, АллахӀ цкъа а вуьттур сийсазвийр ма вац иза. И тайпа волуш волу стаг. Сийсаз хуьлуш верг мила ву? Мунафикъалла лелош верг, нахана гергахь ша бусулба ву моттийта, дика Ӏамалш еш ю моттуьйтуш, амма даг чохь хьулдина куфралла долуш. Амма и валле гучудолу цуьнан иза. ليعمل بعمل أهل النار، أي فيما يبدو للناس, нахана гучудолуш хьокхахь, жоьжахати охӀлун Ӏамал йо цо. ذراع، المراد بالذراع التمثيل للقرب من موته. ХӀокхахь зираӀах лууш дерг التمثيل, масал далор ду, للقرب, герга хилар, من موته, шен валарна иза. Цуьнан валар цунна герга хиларна масал далош далийна ду зираӀ. وأن تلك الدار, и хӀусам, ما بقي بينه وبين أن يصل إلا كمن بقي ذراع بينه وبين موضع من الأرض. То есть и кхача везаш йолу и эхарт хӀусам а я, цунна юкъахь йиссина йолуш йолу меттиг ца хилара, إلا كمن بقي ذراع بينه وبين موضع من الأرض. Латтанай цунна уллехь йолуш йолу меттиг санна, цхьа зираӀ бен ца йиссинчу санна тардина цунна. في هذا الحديث, кху хьадисангахь بيان, билгалдаккхар ду, أن الرجل, стагга, إذا جامع امرأته, шен зудчун цо жимаӀ дича, юкъаметтиг йича, وألقى في رحمها الماء, цо и хи оцун кийра дахайтича, то есть сперма оцу зудчун чу яхча, цуьнан кийра яхча, بقي 40 يوما, 40 дийнахь Ӏаш ю иза цуьнан кийрахь. وهو نطفة, и ю и нутфат. 40 дийнахь просто сперма бен, мани бен яц и оцун кийрахь. ويتغير شيئا فشيئا. Цул тӀаьхьа 40 де, после 40 дней, иза хийцаелла йолу жим-жим. حتى يصير علقة, цул тӀаьхьа Ӏалакъат хуьлу цунах. То есть Ӏалакъат хӀун ю вай? И пиявкаш ю до цӀий молуш, цӀий молу хӀума олу цунах, цӀий молуш цхьа нахана дарбан лелош. Цу кеппара цхьа барам хӀутту цунна, жима хӀума ю-кх иза. И барам хӀутту цунна жим-жима цул тӀаьхьа. ثم يثخن، ثم يثخن، ثخن يثخن، يثخن ويغلظ, цхьа маьӀна ду цаьрша. يثخن ويغلظ. То есть становится и олу цунах, густой. Юкъало и боху, то есть юкъало иза цул тӀаьхьа. شيئا فشيئا, жим-жима. حتى يمر عليه 80 يوما. 80 дней цунна тӀаьхьа даллалц. То есть иштта якъалуш, чӀагӀлуш, жим-жима, шога йолуша, иштта 80 де дӀадолу цуьнан. فتتحول إلى مضغة, цул тӀаьхьа мудгӀате йоьрзу иза. То есть и хӀун ю? Адамо цхьа Ӏовшшал кхоллуш долу жижиг кусок ю-кх иза. Адамо мел хӀума Ӏовшур ю, масалан, цхьа багилле. И барам жижиг кусок хуьлу цунах. وقد قال الله تعالى في هذه المضغة, оцу мудгӀат хьокъехь АллахӀа боху, سبحانه وتعالى: من مضغة, мудгӀатах ду иза, مخلقة, кхоьллина долуш, وغير مخلقة, кхоллаза дерг а. То есть مخلقة وغير مخلقة боху Ӏелам-наха тафсир деш, шен адамийн куьце даьлла кхоччуш бараме даьлларг хуьлу аьлла мудгӀат. Оцу мудгӀатах. И мудгӀат ю, жижиг кусоках, мухаллакъа, шен куц адамийн куьце долуш дерг хуьлу оцу мудгӀатах. Адамийн куьце ца долуш дерг хуьлу. То есть аборт аьлча, выкидыш хила, масалан, дӀадолуш, адамийн куьце далийна дӀадолуш дерг а хуьлу цунах. فتبقى 40 يوما, 40 дийнахь лаьтта иза, تخلق, хийцалуша, доьрзуша, إلى تمام 120 يوما, кхоччуша 120 дне дуззалц. То есть хӀинца первые 40 дней просто мани ю иза, просто сперма ю иза зудчун кийрахь. Цул тӀаьхьа догӀуш долу 40 дийнахьа, цул тӀаьхьа догӀуш долу 40 дийнахьа мудгӀате йоьрзу иза, то есть 80 де даьлча. И 80 де даьлча, и мудгӀат юй, и мудгӀат кхин а 40 дийнахь Ӏа иза, 120 де даллалц и мудгӀат. И ду иза. 120 де дузу цуьнан. Цул тӀаьхьа: ولا يتبين فيها الخلق تبينا ظاهرا. И кхоллам дуй адамийн куьце кхоччуш, تبينا ظاهرا, билггал куьце ца долу иза цу хенахь а, боху цо. Маца ца долу? Хьажал, кхоччуш адамийн куц дуй, то есть мара бег, куьг, ког бохуш долу адамийн куц дуй, адамийн куьце ца долу иза, إلا إذا تم 90 يوما في الغالب. То есть 90 дней даллалц. 90 дней даллалц дукха хьолехьа адамийн куьце доьрзуш дац и кийрахь долуш долу, и кхоллуш долуш долу бер. То есть бат, баккха, мара, ши ког, ши куьг, и куц дуй, адамийн куьце ца долу боху цо иза дукха хьолехьа. إلا إذا تم 90 يوما في الغالب, дукха хьолехь. 90 дней бен. فإذا تمت هذه المضغة 120 يوما, оцу мудгӀат юй, оцу жижиг кусока 120 де даьлча, то есть уже ли адамийн куьце даьлла хуьлу иза цу хенахь. Оцу адамийн куьце иза дирзинчу хенахьа, и кийрахь долуш долу и кусок, и хӀума, и бер. أرسل الله إليها الملك الموكل بالأرحام. Ненан кийрош тӀехӀоттийна долуш долу малик дохуьйту АллахӀ Дала оцу беран. فينفخ فيها الروح. Оцу малико са кхуллу оцун чу, بإذن الله عز وجل, АллахӀ пурбанца, оцу беран. وهذه الروح, и са цунна кхуллуш долу, أمر, болх бу иза, لا يعلمه, и болх бевзаш ма бац, إلا رب العالمين, Ӏаламийн Дела волуш волу АллахӀ бен. Рухь бохуш дерг. فتدب فيه حتى تدخل الجسد كله. Иштта жим-жима оцун чу долу иза, и са оцу дегӀана долу дегӀа чохь дӀаэллалц. То есть оцу адамийн дегӀа чохь дӀаоькху и жим-жима. وحينئذ يكون إنسانا, и меттехь адам хуьлуш ду-кх цунах. То есть 120 дней хьалдуьзучу хенахь чохь са а долуш адам ду-кх иза. 120 дней маса хуьлу вай? Биъ бутт, примерно биъ бутт, да? Биъ бутт баьлча адам ду-кх иза, чохь са кхоьллина а долуш, ненан кийрахь. Цул хьалха чу са кхоьллина дац иза. أما قبل فهو ليس بشيء, амма цул хьалха 120 дней даллалц иза адам дац иза. То есть адам бохуш долу, инсан бохуш долу хӀума хьукм дац цуьнан. ويؤمر الملك بأربع كلمات, малайкайга диъ хӀуманца омра до АллахӀ Дала, بكتب رزقه, цуьнан рицкъ дӀаязде олий, وأجله, цуьнан Ӏожалла дӀаязъе, وعمله, цуьнан Ӏамал, وشقي أم سعيد, декъазваьлла хир ву иза, декъала хир ву иза. وإن الرجل ليعمل الزمان الطويل. Стаго еха замангахь Ӏамал йо цо. بعمل أهل الجنة, ялсаманин ахӀлун. فما يبدو للناس, нахана гучудолуш долчуьнгахь. ثم يختم له عمله, цул тӀаьхьа цуьнан Ӏамал дӀакъовлу, цуьнан Ӏамал йоьрзу, بعمل أهل النار, жоьжахатин ахӀлун Ӏамалга, لفساد في نفسه وقلبه, цуьнан дегӀа чохь, цуьнан даг чохь долуш долу вон хӀума бахьана долуш. То есть цуьнан ният, цуьнан дог дика ца хилар бахьана долуш. وإن الرجل ليعمل, адамо Ӏамал йо, الزمان الطويل, еха замангахь, بعمل أهل النار, жоьжахати бохуш болчу наха, فيما يبدو للناس, нахана гуш долчуьнгахь. ثم يختم له, цул тӀаьхьа цунна хатм йо, чаккхе хуьлу цунна, عمله بعمل أهل الجنة, ялсамани бохуш болчу нехан Ӏамал йоьрзу цунна иза. لتوبته, цуьнан тобанна, وسعيه إلى الله, АллахӀе цуьнан верзарна. فعلى العبد, лайна тӀехь ду-кх тӀаккха, أن يحرص, сутара хилар, على حسن الخاتمة, على حسن الخاتمة, шен дика чаккхе хилийтаре. وأن يحذر, и ларвалар а, من الأمن, маьрша хиларх а, من مكر الله, АллахӀан мекарлонах, عز وجل, وألا يغتر بعمله, шен Ӏамалх иза Ӏеха ца вала. ХӀинца вай дӀадаханчу хьадисехь дийцира-кх вай, оцу сахьабичо хаьттича: «Я РасулаллахӀ, тхайн Ӏамалш тӀаккха Ӏаддити оха, китаб тӀе а товжий?» аьлча, «اعملوا», элира-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «كل ميسر لما خلق له», хӀоранна аттина ду хьуна АллахӀа ша кхоьллина долуш долу хӀума. То есть Ӏамалш е, элира-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьаволчун хаттар кхолладала тарло хӀокху хьадисехь, оцу хьадисехь, валахь, и Ӏамалш е аьлла хилча, и Ӏамалш, дика Ӏамал еш волуш верг цунна Дала, и дика Ӏамал еш валахь, значит, цунна ялсамане ваха аттина болуш болу некъа иза хилар ма гучудолу вайна вукху хьадисангахь. Ткъа хӀокхахь и дика Ӏамал еш валарна герга ваххалц дика Ӏамал еш дӀавахана хилча, тӀаьххьара жоьжахате вахар ма хуьлу иза аьлча, вай цунах муха хьаэца деза, хӀара ши хӀума хӀинца, хӀара ши хьадис муха гулдан деза вай? Ӏамал еш ю вай. Ӏамал ян езаш хилар го вайна, амма коьрта долуш долу хӀума, ахь и Ӏамал нагахь санна Делан дуьхьа еш яцахь, ахь ихласца иза еш яцахь, нагахь санна хьан даг чохь дӀа а хьулдина мунафикъалла делахь, бусалбачу нахана юкъахь ву бохуш хьо цӀерхазман лелаш валахь, хьайн Ӏамалх цхьа а хила пайда ца хилар гучудолу вайна. Цхьаъ и ду. ШолгӀа, оцу Ӏамалх тамаш бан мегар ца хилар стаго. Дера, со-м дика Ӏамал еш ву, со-м ламазаш деш ву, марханаш кхобуш ву, сагӀа луш ву, дикачу нехан Ӏамал ю хӀара бохуш, ша шен шех кураллина, шен хӀуманах тамаш а бина, шен Ӏамал цо бахьана хӀоттадахь, ялсамане ваха бахьана суна хӀара сайн Ӏамал ду аьлла, цуьнан таваккул оцу Ӏамал тӀе яхахь, иза а нийса хир дац. ХӀунда аьлча АллахӀана тӀе товжа везаш ву иза. Шен Ӏамал бахьана ду иза, амма шеко ма яц, оцо еш йолуш йолу Ӏамал нагахь санна АллахӀа шен къинхетам ца бахь, цуьнан Ӏамало ялсамане гур вац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма даккхара. Цундела хӀокху хьадисо вайна коьрта, уггар коьрта долуш дерг гойтуш дерг хӀун ду, ша деш долуш долу хӀума Делан дуьхьа хилар, ша еш йолуш йолу Ӏамал Делан дуьхьа хилар. Нагахь санна Делан дуьхьа йоцуш, нехан дуьхьа ахь уьш еш ялахь, рияъан ахь уьш лелош далахь, кхерам бу хьуна хьан чаккхе, хьо дика дӀавоьдуш валахь, нахана гергахь хьо дика стаг ма вуй, дика Ӏамал еш ву хьо, Амма АллахӀна хаьа хьуна хьан даг чохь долуш дерг. И хьан даг чохь долуш долу хӀума хьан лар тӀехь дацахь, ахь деш дерг Делан дуьхьа дацахь, хьан чаккхе вочу агӀор ерза герга ду, тӀаккха сийлахьчу АллахӀа лардойла вай вочу чаккхе хиларх. Цундела элчан асхьабаш чӀогӀа сагатдеш хилла-кх шайн догӀмашна шайн чаккхе муха хир ю, шаьш лелош дерг Делан дуьхьа хиларна а, массо а хӀуманна а. ТӀаккха فوائد الحديث, оцу хьадисан пайданаш. حسن أسلوب عبد الله بن مسعود. То есть метод, дика метод ю, дика агӀо Ӏабдуллахь ибн МасӀуда хьадис дийцаргахь. فكلماته, оцу Ибн МасӀуди дешнаш ду-кх, то есть пайхамаригара хьадуьйцуш ма дуй цо, пайхамар элира аьлла, говза хьадуьйцуш ду-кх цо иза. كأنما تخرج من مشكاة النبوة, оцу пайхамара чиркх чуьра хьадолуш санна ду-кх боху цо дешнаш. Мишкат ву хьуна аьлча, до, цхьа старый, цхьа чиркхаш хуьлура-кх вай, цхьа мехкан даьтта дуттий. Цхьадерш чохь дӀахӀиттош хуьлура уьш, цхьадерш новкъа доккхий, до, фонарик санна, шеца бахьа йиш йолуш цхьана хӀуманна чохь хуьлура-кх и тӀам болуш хьалоцуш. И чиркх чу буьллуш йолуш йолчу оцу хӀуманах олу мишкат. И оккха лууш дерг хӀун ду, оцу пайхамарий багара, оцу пайхамаригара хьадевлла долуш санна, то есть цо хьа ма-аллара, ду-кх уьш бохург ду иза. كلمات عذبة جليلة, мерза, сийлахь, хаза дешнаш ду-кх уьш. ШолгӀа дерг, أن الإنسان, адам, في بطن أمه, шен ненан кийрахь, يجمع خلقه, цуьнан халкъ, цуьнан кхоллар гулдо хьуна على هذا الوجه, хӀокху некъаца, الذي, и некъ бу иза, ذكره النبي صلى الله عليه وسلم, элчано хьахбина болуш болу. وهذا من معالم النبوة, иза элчан билгалонашех ду хьуна иза, ومعجزاته, оцу элчан муӀжизаташех а ду хьуна иза. То есть тахана медицина цхьа къаьхьа развиваться дина бохуш, хӀинца тӀаьхьакхиъна-кх, масалан, бохуш. Эттахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а узиш яха, кийрахь хӀун ду, цхьа а хӀума хаа йиш йоцучу хенахь, я нахана хаа, цхьа а кепо агӀо боцучу хенахь билгалдина-кх оцу кепара подробностьа муха кхоллуш ду и бер. حكمة الله عز وجل في أطوار الجنين من نطفة إلى علقة. АллахӀа хьикмат гучудолу вайна оцу промежуткаш ю, хӀора хан ю-кх иза, ненан оцу кийрахь бер дӀайолуш йолу, каждый эпизод, промежуток. Ну, оцу мани тӀера оцу Ӏалакъат тӀе кхаччалц. أن الطور الثالث, кхоалгӀа дакъа дуй, هي المضغة ду-кх вай, то есть жижиг кусок бараме долуш и адам ма. وتكون مخلقة وغير مخلقة. Кхоьллина, то есть полноценный долуш, полноценный доцуш а хуьлу иза. بنص القرآن, Къуръан нассаца, كما قال تعالى: ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. ويترتب على كونها مخلقة أو غير مخلقة. Иза тӀедогӀу хьуна, оцу хӀуманна тӀе хӀун догӀу, и кхоччуш адамийн куьце даьлла кхолладелла хилар, и полный кхолладелла ца хилар, أنه لو سقطت هذه المضغة, и мудгӀата охьайожахь, то есть выкидыш хилахь оцу мудгӀата, وهي غير مخلقة, адамийн куьце даьлла а доцуш, то есть и выкидыш хилла оцу мудгӀатана, зудчана, и мудгӀата адамийн куьце даьлла дац-кх иза, куьг, ког, хӀума а долуш. لم يكن الدم, и цӀий дуй тӀаккха долуш долу, الذي يخرج نفاسا. То есть لم يكن الدم الذي يخرج نفاسا. И арадолуш долу цӀий хир дац хьуна нифас. بل دم فساد, лазарана цӀий ду олучунах. То есть دم فساد, кхин цхьа хӀума доьхна цӀий ду-кх иза. ХӀара коьрта хӀума ду, хӀунда аьлча дуккха а нехан хаттарш хуьлу, къаьсттина зударший. Масалан, зудчо выкидыш хилча хенахь цӀий иха ма юкъий цхьаччий лазаран, цамгаран. Иза нифас ду, дац? Иза нифас вай маца лоруш ду, нагахь санна и хилла выкидыш хилла, и бер дуй оцу ненан кийрара хьадаьлла долуш долу и кусок, адамийн куьце даьлла, куьг, ког, хӀума а долуш, адамийн куьцехь иза далахь, иза нифас считаться деш ду, то есть нифас считаться деш хӀун ду, ламаз, марха, хӀума, зудчуьнца юкъаметтиг я мегаш ца хилар, и хӀуманаш лардар тӀехь ду. Амма и мудгӀат юй, и жижиг кусок нагахь санна, и ненан кийрара араяьлла, ну, адамийн куьце даьлла дац иза, гӀайр мухаллакъа ду иза куьц, адамийн куьце кхочуш хилла дац иза. Иза нифас лорур дац, иза даму фасад ду. Шен цӀий дӀа а цӀандина, ламаз до цо, марха а кхобу цо, стагца юкъаметтиг я йиш ю цу зудчун иштта хьолехь. Цул тӀаьхьа: أن الإنسان يبقى نطفة لمدة 40 يوما. Нутфата, мани кусок йолуш хуьлу и адам 40 дийнахь. واختلفوا, Ӏелимнехан къовсам баьлла, هل يجوز إلقاء النطفة أو لا؟ Нутфата дӀаяккха мега я ца мега аьлла. То есть нутфата, и мани дӀаяккха мега я ца мега зудчун? الجواب: ذهب بعض أهل العلم, цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, إلى أنه يجوز إلقاؤها, дӀаяккха мега иза аьлла. لأنه لم يتكون إنسانا, хӀунда аьлча адам кхолладелла дац цунах боху, ولم يوجد فيه أصل الإنسان وهو الدم, я адамийн бух бац цуьнгахь, иза цӀий ду аьлла цара. وذهب بعض أهل العلم, цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, إلى أنه لا يجوز, иза мегар дац аьлла. И мани бен иза яцахь а мегар дац аьлла. لأن الله تعالى قال: فجعلناه في قرار مكين. Оха иза йина боху ду, нутфат юй, ненан кийрахь, то есть قرار مكين, رحم، رحم المرأة. Оцу ненан кийрахь. إلى قدر معلوم, шен цхьа билггал хан йолуш. ТӀаккха فلا يجوز Мегар дац, فلا يجوز, мегар дац, أن نتجاسر, вай майра довла цу хӀуманна тӀехь. على هذا القرار المكين, оцу АллахӀа бохуш долуш долу ненан кийрахь йина, дина иза бохуш дерг. ونخرج الجنين منه, и бер хуьлуш ма дуй цунах, иза цигара дӀаяккха мегар дац боху цара. Араяккха. وهذا أقرب إلى الصواب, иза герга ду боху, нийсонан дерг герга хӀара ду боху, мани бен иза яцахь, аборт я мегар ца хилар. لكنه ليس كتحريم ما بعده, амма цул тӀаьхьа долуш долу хӀума санна хьарам дац иза боху. Иштта чӀогӀа хьарам дац иза, цул тӀаьхьа долуш дерг. من بلوغه أربعة أشهر, биъ бутт кхаьчча санна. Биъ бутт кхаьчча санна чӀогӀа хьарам дац иза боху цо. إلا إن مرضت المرأة, нагахь санна зуда цомгуш хилча, وخيف عليها, иза нагахь санна цунна кхерам балахь, и бер дӀа ца даьккхича, فيجوز لضرورة, даруратан мегар ду иза боху. То есть, биъ бутт кхачале йолуш йолу хан юй иза, цу хенан чохь. То есть, чу сакхваьллина а хӀума хилла даьлла дац, иза чу сакхваьллинчул тӀаьхьа мага ца до иза, Ӏелимнаха цхьанне кепара. Биъ бутт баьллачул тӀаьхьа. Биъ бутт балале, цхьаболчара дӀадаккха магадина, нагахь даруратан. Нагахь санна зуда цомгуш елахь, действительно цомгуш елахь, АллахӀ Ӏехавалур вац, цхьаболу зударша цомгуш юй, мегар яций, тӀекӀалош лелалур даций бохуш, бахьанаш доьху. Иза бахьана дац. Нагахь санна тешаме болуш болу лоьраш, иза мегар яц, и бер дахьа аьлла. ХӀума а далахь, шен дегӀан иза кхоьруш елахь, тӀаккха магийна иза дарурат йолу. أن الروح تنفخ في الجسد. И са дуй, иза оцу дегӀа чу дуьллуш ду иза, кхуллуш ду иза, ولا نعلم الكيفية, муха кхуллуш ду иза вайна ца хаьа. لأن هذا من أمور الغيب, хӀунда аьлча къайлаха долуш долу хӀуманех ду иза, كقوله تعالى, АллахӀан дош санна: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها. Ӏимран йоӀ Марьяма, и яра иза шен бехке меттиг ларйина. Хьарам некъ лелабина яц иза, шен ларйина ю иза шен бехке меттиг. فنفخنا فيه من روحنا. Оха тхан са кхоьллира цунна чу, боху Дала. Марьяман са кхоьллина-кх АллахӀа малайк дахийтина. أن الملائكة عليهم السلام, малайкаш, Делера салам-маршалла хилла царна, عبيد, АллахӀан лайш ду уьш. يؤمرون وينهون, омру а до цаьрга, нахьи а до цаьрга. لقوله, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дашана: فيؤمر بأربع كلمات, оцу малайкига омру до диъ хӀуманца, диъ дашаца. والآمر له هو الله عز وجل. Оцуьнга омру деш верг иза АллахӀ ву. ТӀаккха ворхӀалгӀа пайда: أن هذه الأربعة, и диъ хӀума, مكتوبة على الإنسان, адаман тӀехь дӀаяздина ду уьш. رزقه, цуьнан рицкъ, وأجله, цуьнан Ӏожалла, وعمله, цуьнан Ӏамал, وشقي أو سعيد, ирсе хир ву иза, декъала хир ву иза. وليس معنى ذلك, цуьнан маьӀна дац хьуна, ألا نفعل الأسباب, бахьанаш ма леладе бохург дац хьуна иза, вай бахьанаш лело ца деза бохург дац хьуна иза. التي يحصل بها الرزق, цуьнца рицкъ хьахулуш долу бахьана. بل نفعله, вай бахьана до вай. وما نفعله من أسباب, вай бахьана деш долуш долу хӀума, يكون تابعا للرزق, оцу рицкъана тӀаьхьадогӀуш дерг ду иза, المكتوب, Дала дӀаяздина долуш дерг. То есть АллахӀа рицкъ а дӀаяздина, АллахӀа уьзза и рицкъ хьуна хьахир долуш долу бахьана а ма ду хьуна яздина. И бахьана ахь дийр хилар АллахӀа дӀаяздина ду хьуна. Цундела адамо бахьана деш ду. أن الإنسان لا يدري ماذا كتب له, адамна ца хаьа шена хӀун яздина. ولذلك, цундела, أمر أو أمر بالسعي, омру дина цуьнга, оцу адамига, иза дахарца, لتحصيل ما ينفعه, шена пайда беш болу хӀума схьахиларе. وهذا أمر مسلم, иза болх бу иза допустимый. فكلنا لا يدري ما كتب له, вайх цхьаннен ца хаьа шена хӀун яздина. ولكننا, делахь вай, مأمورون, омру дина ду-кх, أن نسعى, вай дахар, لتحصيل ما ينفعنا, вайна пайда беш болуш болу хӀума даре. وأن ندع, вай Ӏаддитара а, ما يضرنا, вайна зе деш долуш долу хӀума Ӏаддитаре. التصريح بإثبات القدر, АллахӀан къадара сацорца тасрихь яра, хьаалара, وأن جميع ما في الكون, хӀокху Ӏаламехь, кавнехь мел долуш долу хӀума, من نفع أو ضر, пайда а, зе а, بقضاء وقدر, АллахӀан кхоьлаца а, АллахӀан лаамаца а, АллахӀан ларарца а, АллахӀан кхоьлаца а ду иза. عدم الاغترار بصور الأعمال, иштта и тӀехь болу пайда, адам Ӏеха ца далара шен Ӏамал шен куьцаца, шен Ӏамал шен суьрташца, дика Ӏамал еш ву со аьлла. لأن الأعمال بالخواتيم, хьадисехь ма-дарра, إنما الأعمال بالخواتيم, Ӏамалш чаккхене хьаьжжина. ХӀинца, أن نفخ الروح, са кхоллара, يكون بعد تمام أربعة أشهر. أن نفخ الروح يكون بعد تمام أربعة أشهر. Са кхуллуш ду адамана биъ бутт буьззинчул тӀаьхьа ненан кийрахь долуш. لقوله: ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح. وينبني على هذا. Цу тӀедолуш хӀуманаш ду. И са кхолладелча, цу тӀедолуш хӀума ду. Дуьххьара, أنه إذا سقط, и вахьдожахь, بعد نفخ الروح, или, масалан, إذا سقط аьлча, или вахьдоьжча, или سقط, вахьдождича, إذا سقط аьлча, أنه إذا سقط, и кийрахь долу хӀума ду, и вахьдожахь, то есть выкидыш хилахь боху ду иза. أنه إذا سقط بعد نفخ الروح, и вахьдожахь, вахьдалахь, са кхоьллинчул тӀаьхьа, فيه, цунна са кхоьллинчул тӀаьхьа иза вахьдалахь, فإنه, баккъала иза, يغسل, лийча а до иза, ويكفن, марчо Ӏаржо цунна, ويصلى عليه, цунна тӀехь ламаз до, ويدفن, иза дӀа а дуллу, في مقابر المسلمين, бусулбанийн кешнашка, ويسمى, цунна цӀе а туьллу, ويعق عنه, оцунна тӀера Ӏакъикъат до, لأنه صار إنسانا, хӀунда аьлча иза адам хилла ма ду иза. فيثبت له حكم الكبير, цунна соцу воккхачун долуш долу хьукм. То есть хӀара коьрта момент ю. Баьрра чу са кхоьллинчул тӀаьхьа далар, то есть чу са кхоьллинчул тӀаьхьа биъ бутт кхаьччал тӀаьхьа ненан кийрара иза арадаьлла выкидыш хилара, цуьнан оцу бера воккха стаг долуш долу хьукм ду цуьнан. Лийчадар, марчо Ӏаржор, дӀадоллар, ламаз дар, массо а хӀума а ду. Цунна тӀера Ӏакъикъат дар суннат ду, цунна цӀе тиллар суннат ду, хӀунда аьлча адам хилла иза. Воккхачун хьукм соцуш ду цуьнан. ШолгӀа, أنه بعد نفخ الروح فيه, шолгӀа дерг хӀун ду? Цунна чу са кхоьллинчул тӀаьхьа, يحرم إسقاطه, и цунна аборт яр, и бер охьадаккхар хьарам ду, بكل حال, массо а хьолехь. То есть цхьа а бехказло, цхьа а агӀо яц, чу са кхоьллинчул тӀаьхьа бер дӀадаккха мегаш дац. لأن إسقاطه, хӀунда аьлча и бер охьадожадар, لأن إسقاطه, и бер охьадаккхар, выкидыш яр, حينئذ, цу хьолехь, يكون سببا لهلاكه, иза хӀаллакдаран бахьана хир ду иза. ولا يجوز قتله وهو إنسان, и де мегар дац иза адам долуш. То есть адам ма дуй иза, уже чохь са кхоьллина а долуш, цундела мегар дац иза. والحمد لله رب العالمين.